Di salon kecantikan, karya Joko Pinurbo. Ia duduk seharian di salon kecantikan, melancong ke negeri-negeri jauh di balik cermin, menyusuri langit putih, biru, jingga, dan selalu pada akhirnya terjebak di cakrawala. Kali ini aku tak mau diganggu. Waktu seluruhnya untuk kesendirianku. Senja semakin senja. Jarinya meraba kerut di pelupuk mata. Tahu bahwa kecantikan hanya perjalanan sekejap yang ingin diulur-ulur terus, namun toh luput juga. Karena itu ia ingin mengatakan. Mata, kau bukan lagi bulan binal yang menyimpan birahi dan misteri. Ia pejamkan matanya sedetik, dan cukuplah ia mengerti bahwa gairah dan gelora harus ia serahkan kepada usia. Toh ia ingin tegar bertahan dari ancaman memori dan melankoli. Ia seorang pemberani di tengah kecamuk sepi. Angin itu sayup, gerimis itu lembut. Ia memandang dan dipandang wajah di balik kaca. Ia dijaring dan menjaring dunia di seberang sana. Hatinya tertawan di simpang jalan menuju fantasi atau realita. Mengapa harus menyesal? Mengapa takut tak kekal? Apa beda selamat jalan dan selamat tinggal? Kecantikan dan kematian bagai saudara kembar yang pura-pura tak saling mengenal. Aku cantik. Aku ingin tetap mempesona. Bahkan jika ia yang di dalam cermin merasa tua dan sia-sia. Yang di dalam kaca tersenyum simpul dan menunduk malu. Melihat wajah yang diobrak-abrik tata warna. Alisnya ia tebalkan dengan impian. Rambutnya ia hitamkan dengan kenangan. Dan ia ingin mengatakan, rambut. Kau bukan lagi padang rumput yang dikagumi para pemburu. Kini ia sampai di negeri yang paling ia kangeni. Aku mau singgah di rumah yang terang benderang. Yang dinginnya adalah kaki langit. Yang terpencil terkucil di seberang ingatan. Aku mau menengok bunga merah yang menjulur liar di sudut kamar. Ada saatnya ia was-was. Kalau di dalam cermin memalingkan muka karena bosan. Karena tak betah lagi menjadi bayangannya lalu melengos ke arah tiada. Lagu itu lirih. Suara itu letih. Di ujung kecantikan jarum jam mulai mengukur irama jantungnya. Aku minta sedikit waktu lagi buat tamasya yang dalam cemas. Malam sudah hendak menjemputku di depan pintu. Keningnya ia rapatkan pada kaca. Pandangannya ia lekatkan pada cahaya. Ia menatap. Ia melihat pada bola matanya segerombolan pemburu beriringan pulang membawa bangkai singa. Senja semakin senja. Kupu-kupu putih hinggap di pucuk payudara. Tangannya meremas kenyal yang surut dari sintal dada. Dan ia ingin mengatakan, dada, kau bukan lagi pegunungan indah yang dijelajahi para pendaki. Ia mulai tabah kini. Justru di saat cermin hendak merebut dan mengurung tubuhnya, serahkan, kau akan kurangkum, kukuasai seluruhnya.
ingin masih cantik. Di saat langit di dalam cermin berangsur luruh, hatinya semakin dekat kepada yang jauh. 1995.